Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan memberikan video terbaru dari saya. Tapi sebelumnya saya mengingatkan kepada teman-teman agar menekan tombol subscribe dan tombol notifikasinya agar untuk mendukung channel saya berkembang menjadi lebih baik lagi. Dan bagi teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga Allah memberikan kesuksesan dan kelancaran. Amin. Baik teman-teman, di video kali ini kita akan belajar membaca surat Al-Ikhlas. Mari kita baca bersama-sama, kita baca ta'awud bersama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sekian pembacaan surat Al-Ikhlas ayat 1 sampai ayat 4. Teman-teman bisa mengulangi surat Al-Ikhlas ini sampai benar-benar lancar dan tartil. Baik, cukup sekian dari saya. Kita jumpa lagi di video saya selanjutnya. Saya mengingatkan bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe. Dan bagi teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Kita jumpa di video saya selanjutnya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.